Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Soy el maestro Bernardo y nuevamente estoy aquí para que hagamos otra actividad. En esta ocasión vamos a repetir una actividad que ya habíamos hecho antes, claro, con nuevas imágenes, y es el memorama. En esta ocasión vamos a hacer el memorama número 2. Vamos a trabajar nuevamente con los sonidos de los animales y, bueno, en esta ocasión se va a repetir igualito que la vez pasada. Vas a escuchar los sonidos, lo reconoces, lo recuerdas y posteriormente yo te pondré los memoramas, te traen 4. Tú con los dibujitos que les voy a mandar a tus papis, puedes dibujarlos, recortarlos y después hacerlos como cartitas y escucha los sonidos, los vas acomodando en el orden en el que aparecen, en el que los escuches. Muy bien, espero que sea de tu agrado y adelante, vamos a ver qué tal. Escucha y reconoce los sonidos. Burro. Canario. Cerdo. Chimpancé. Elefante. Lobo. Rana. Ratón. Bien, pues juguemos al memorama. Ordena o acomoda los dibujos en el orden en que escuches su sonido. Espero que te guste. Adelante. Memorama 1. Bien, en el orden en que aparecieron los sonidos fue ratón, chimpancé, canario, burro, rana, lobo, cerdo y elefante. Bien, vamos adelante. Memorama número 2. Escucha con atención.
Bien, el orden fue el siguiente. Primero, lobo, elefante, rana, cerdo, canario, ratón, burro y chimpancé. Muy bien, vamos por el siguiente. Memorama número 3. Escucha. Muy bien. El orden fue el siguiente. Cerdo, burro, chimpancé, lobo, elefante, ratón, canario y rana. Ok, vamos por el siguiente y último. Memorama número 4. Escucha y reconoce los sonidos. Muy bien. Y el orden fue el siguiente. Burro, rana, elefante, ratón, lobo, chimpancé, cerdo y canario. Muy bien. Muy buen trabajo. ¿Y bien? ¿Qué te pareció? ¿Pudiste jugarlo muy bien? ¿Adivinaste todos los sonidos que escuchabas? ¿Los acomodaste en tus cartitas? Espero que sí. Espero que haya sido de tu agrado. Y bueno, por el momento yo me tengo que despedir. Espero que estés muy bien, que estén todos muy bien en casa. Y nos veremos en el próximo video de la próxima semana. Cuídate mucho, que estés muy bien. Chao, chao.